Ko badia category YouTube channel-ko kuliode 2019. Ion nambatamo iano channel grow ong·naba ta·rakbata aro views-ba bang·bate man·a. Hai ripengrang, ia minggipin video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Angni bimungan Grinison Marak ong·a. Da·alni video-de bilongen interesting ong·na gita sienga. Bren Brawe channel-ni jean owner ong·achim, Nikus Sangmako ia somoini bako interview ra·gen. Uni gimin chu·gimik ia video-ko nibo, unode ma·sina gita man·aigen. Uni gimin somoi loss ka·gija, let's start. Skanggipade bro Nikus Sangmako bilongen mitela ia somoini bako. Dingtangmancha bro nang·ko ia channel-ona rimchaksoa, ia Grinison Marak channel-ona, Grinison Marak family-oni nang·ko dingtangmancha rimchaksoa mo. Uni gimin jemangan Bren Brawe channel-ko ia somoina kingkingba subscribe ka·kujachim, na·simang description link-o bini channel-ni link-ko on·a donga. Jemangan subscribe ka·kuja mo, subscribe ka·atbo dakchakna gita mo. Bang·an ma·sia mo, bang·an ma·sia Bren Brawe channel-ni mina agangenchimode. Indiba sabarang haitam jerangan subscribe ka·kujachim, ia family-oni na·simang subscribe ka·atbo mo, anga description link-o bini channel-ni link-koba on·a donga. Da·alo mingbonga question-rangko sir-ko sing·angen, uni gimin sir aganchakanggen. Skanggipa sing·anide sir, na·ara ia channel-ona re·bae, chong·motin ia Grinison Marakni channel-ona re·bae na·ara maikai nikaha, iani gimin maikoba agangenma? Anga bilongen kusi ong·bea ia Grinison Marakni channel-ona re·baemingna, aro anga chanchia ian an·ching saksa sakgipinna maikoba dakchakrikenga gita dake ong·amo, uni gimin bilongen kusi ong·a. Unbaksana an·chingni A·chik ripengska sakantinan degeba aganatjolna ska. Na·simang Grinison Marakni video-rangko nienggenchimode mo, uana maiba dakchakani chin gita mo, ian na·simang channel-ko subscribe ka·atpabo. Aro ia bell icon-ko sikdebe donatjolbabo, ineming aganatjolna ska. Maina da·ode ian subscribe-ko nanga, unbaksana an·ching channel-ko grow ong·atnade mo ia subscriber-rangkoba nangjolamo, uni giminsa ade inoba aganatjolenga. Jemangan ia Grinison Marakni channel-ko niengachim, bimingchin, an·tangni bimingchin bede channel-ni bimingkoba donjolaia. Degimina channel-ko namnika ong·ode subscribe ka·e donatpabo mo, ino YouTube-ni gita adita uiatanirangko bia tarienga. Uni gimin na·simang ma·sie ra·angjolna gita man·gen mo. Gnigipa sing·anide, sir, na·ara YouTube channel-ko kuliengon maiko chanchie na·ara YouTube channel kuliahachim? Iani gimin angni subscriber-rangna aganpo, jedakode angni subscriber-rangba ma·sina gita man·gen mo, maiko chanchie YouTube channel-ko kuliaha. Angni YouTube channel-ko kuliani miksonganide, angade video-rangko publish ka·gen inede miksonga dongjachim. Angade skangnin video-rang tarie rona namnika aro dege photo-rangko slide show video-rang tarie rona namnika mo. Uandakgipa video-rangkosa angade store ka·emingna, iako private ka·e donasa tariachim. Aro anga iani giminde angni facecam video-ni introduction-oba anga iakode janapaha mo. Iakode anga video-rangko publish ka·na, manderang baksa share ka·na inede ia channel-kode create ka·jachim. Anga ia channel-ko 2016-ni February 28 tariko create ka·a. Unikon anga bilsi 1-rangden degen donga. Imna 2017-ni June jarangonisa anga ino video-rangko tariemna publish ka·na gita a·bachengaha mo. Nigimna ino angni miksonganide video-rangko publish ka·na aro channel-ko monetize ka·nade miksongade dongjachim. Ian an·tang video tarirang rona namnika, unbaksana video-rang banoba maiaba majaba ong·arangko shoot ka·emingna uarangko store ka·e donna gitasa mo, ian ge·sa storage gitasa jakkalna am·achim. Maina SD card-rang aro pen drive-rang aro cloud storage-rango donoba, disa man·dikale nika SD card-rangko ba pen drive-rangko ra·naba bilongen nangamo, uni gimin YouTube channel kulion ino upload ka·e donaha ong·ode, uko private ka·e dongenchimode darangba nikjawa aro ian an·tangna storage gitasa ong·jolgen ineming chanchiesa iakode create ka·achim, diba da·o ian degen mo, ong·a ong·aiaha video-rangko publish ka·a, aro je je an·tangni experience ong·arangko ma·siarangko share ka·atpaenga, aro na·simangniko bang·a support-rangko man·jolemingna anga da·ode video-rangko ian dike uiatani, skiani ba mainiba gimin information-rang dongengchimode uarangko uiatjolengamo. Ian ong·aijok angnide mamung miksongade dongjachim. Diba ja·mano ka·sine ka·sine ia channel-ko monetize ka·na gita gisikrang nabaraha aro da·ode channel-ko monetize ka·na gita man·ahamo, na·simangni dakchakanichi. Gittamgipa sing·anide, sir, na·ara 1000 subscriber-ko man·na badita somoi nangaha? Iani giminba angni subscriber-rangna aganatbomo. 1000 subscriber man·na badita somoi nangaha? 1000 subscriber-ko man·na badita somoi nangaha ine sing·engon, iakode exact somoikode da·o agana gita man·jawaha. Maina skangode da·o gita dakeming 1000 subscriber aro 4000 hour watch time-rangko nangjachim skangode, 10,000 views ong·aha ong·ode, uno automatic monetization enable ka·na gita man·aiachim. Indiba da·o gita haita 1000 subscriber nanggenchimode haita uarangko notice ka·genchim, badita sal, badita jarang nanga uko notice ka·naba dongachim. Indiba da·o ia dakgipa niamrango angni ia channel-ko monetize ka·na skang ua dakgipa niamrang dongjachim, 1000 subscriber aro kanta 4000 watch time-rangko nanggipa. Unigimin badita sal nanga, badita ja nanga, ukode name dake gisik ra·jahamo. Unigimin ia aganchakaninade exact-kode aganna gita man·jaha angade. Brigipa sing·anide sir, ia somoini bako badia category YouTube channel-ko kuliode 2019 grow ka·na man·bate nika? Iani gimin aganbo angni subscriber-rangna mo. Mai dakgipa category-ni channel ta·rake grow ong·na man·gen ine sing·engon. Ian angni nikaniode ian comedy. Comedy channel-rangde ta·raken grow ong·na gita man·aia angni nikaniode, maina bang·a Garo comedy channel-rangan je jemangan ka·dingatani, an·sengatani video-rangko tarie rongachimo. Uamangni channel-rangde ta·raken grow ong·na gita man·aia, an·tang channel-ko nisosagenchimode mo. Maina angni nikaniode bang·bata manderang dake uidapani, skidapani donggipa video-rangkode nina gong·brija gita nika, maina views-rangko nisosagenchimode mo. Je je channel-rangan comedy video-rangko tariachim, uarangde ta·raken grow ong·aia. Unigimin iano angni agananide, na·simang je jemangan channel create ka·na sikengachimo, man·a ong·ode na·simang comedy channel-rangko taribo, ba sakgni sakgittam group-rang, sakgni sakgittamni group-ko form ka·e mingna mo. Na·simang man·a ong·ode comedy video-rangko tarion nambata mo, iano channel grow ong·naba ta·rakbata aro views-ba bang·bate man·a. Angni da·o bilsisa, bilsigni experience-o angni nikani gitade mo, maina angni video-rang indita, angni channel indita ru·utaha, indiba mija mini mangmang kuligipa channel-rangan da·o batangpilaha mo angna. Unigimin angni nikaniode ian comedy category-ni channel-rangan ta·rake grow ong·nade man·bata. Bongagipa sing·anide, sir, maikai subscriber gain ka·na gita man·gen? Iani gimin maiba tricks donggenchim ong·ode ia somoio angni subscriber-rangna tricks-ko on·atna gita man·gen. Subscriber gain ka·ani trick. Angni nikaniode, ino subscriber gain ka·na gita ba subscriber-ko man·na gita maming trick dongja gita nika. Maina inode nigiparangosa pangchaka. Nigiparang nang·ni video-rangko namnikgenchimode, uan re·bagnigipa video-rangkoba nisona sikemingna channel-ko subscribe ka·ataigenok. Indiba ino maming trick-ko jakkalna gita man·ja. Beben ia trick-kode game-rango, sports-rango ba ia music-rango jakkalna gita man·a ia trick-kode mo. Indiba ian dake video tarianirango trick-kode jakkale subscriber-rangkode gain ka·na man·ja gita nika mo. Beben, ino views-ko trick-ko jakkalemna gain ka·na gita man·gen, views-kode man·gen. Ian thumbnail-o ga·sua ga·sua namnama maiaba majaba dakgipa photo-rangko doneming, indiba video-de dingtangko on·emingna mo. Indiba ian bang·e ru·de baijawa. Ian salsa salgnirangna ong·naba donga, maina uan nang·ni channel-koba notice ka·gnok, mai dakgipa channel dake dakachim. Uni ja·manode ua manderang aganaignok. Hei, thumbnail-de dakgipako on·a, video-de dakgipako on·a inemingna nina gong·angjoha mo, uan ka·sine ka·sine views-ba komiaenok. Ino maming dakeba trick-ko jakkalna gita man·ja. Aro ia thumbnail maiaba aro video maiaba ia dakgiparangkode YouTube-an remove ka·engaha. Maina thumbnail-ming, video-ming melijagenchimode mo. Unigimin angni ino agananide trick dongja ino subscriber-ko gain ka·anide. Indiba ian mingsa an·chingni gong·e kam ka·anio namnama content-rangko manderangna on·gilanio ianosan pangchaka. Jedakode uamang an·tangtangni ge·gipin video-rangoba mo ian dake an·tangni namnika gita dakgipa video-rangko nisona gita man·gen ine chanchiemna uamang subscribe ka·gen nang·ni channel-ko aro ian mo. Angni nikaniode maming trick, break, maming jakkalani dongja. Bilongen miteljok bro nang·ko, ia angni channel-ona re·baanina. Dingtangmancha ian dake interview on·anina nang·ni bilongen gamchatgipa somoiko on·enba, na·a choljokatenba angni channel-ona re·baaha. Ianina ia family-oni namen mitela. Isol nang·ni noktangna, nang·na bang·a patianirangko on·china, ian chingni family-oni sikani ong·a. Uni gimin sakantikon mitela na·simang ia somoina kingkingba, jerangan bro Niku Sangmani channel-ko, Brin Bawi channel-ko ia somoina kingkingba channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, ka·mao subscribe nakatgen, uno subscribe ka·bo aro bell icon-koba sikdep dolatbo mo. Uni gimin na·simang namnikgenchimode video-ko like ka·na gita gualnabe. Na·simang sakantin like ka·bo aro ia video-ko share ka·bo mo. Share ka·na gita gualnabe. Uni gimin sakantikon mitelna gita kusi ong·bea, sakantikon mitela. Bye bye.